See what you can find. If a daddy's rich, take her out for a meal. If a daddy's poor, just do what you feel. Speed along the lane, you a down or a turn of 25. When the sun goes down, you can make it good and live by. We're not grand people, we're not dirty, we're not mean. We love everybody, but we do as we please. When the weather's fine, we go fishing or go sailing in the sea. We're always happy, lives we're living, yeah, that's our philosophy. Sing along with us, dee-dee-dee-dee-dee, da-da-da-da-da, yeah, we're happy, da-da-da, dee-da-da-dee-da-da-da-da. Da-da-da-da-da, all right, da-da-da-da-da-da. All right. Hola, amigo. Alza le bracine, por favor. ¿Qué pasa, hombre? Amigo, mola el carrito, si no te voy que te metemos aquí. ¿Aquí? A ti. Ma no, a ti. Aquí en este posto, Paco. ¿Paco? ¿Qué Paco? Hombre, visto. O le sordo o è un poco loco, chico. Poi te lo mata, Paco. ¿Qué vuol Paco? Madre de Dios. Pero pom pom. Parom pom pom, parom parom pom pero, parom parom pom pero, parom parom pom pom. ¡Ay! Parom pom pom, parom parom pom pero, parom parom pom pero, parom parom pom pom. Te prego, pero no matarme, pero. Y hay una mujer y 8 muchachos que me costan un 8. 6 di mí morirán de fame, mestienti. Chápate el carreto, pero col dinero. Ma no matarme, te prego, no matarme. Non te mato, ma corri, scappa, prima che cambi idea e ti spari. Gracias, pero muy obligado, pero. Vámonos, muchachos, miremos el dinero. Del demonio, ¿esti chi son? Son los hermanos Ramón Perón. Dei musicisti? Y muy bravi, ho tutti i loro dischi. Ehi amigos, venite aquí. Chi vi manda? Un signor con la divisa nella cantina di Monterey ci ha indicato questo posto per la fiesta di Pepe il cantinero.
Ah, intendo però! Sono quei dannati mandati dall'alcalde per errore. Ah, l'alcalde è stupido come una cerveza svampita. Se non vi piace la musica, signor, ce ne possiamo anche andare. Non è vero, hermanos? Fa molto caldo qui. Bueno, allora andate, rapido, prima che decidiamo di suonare nosotros. Out of the night, when the full moon is bright, comes a horseman known as Zorro. This bold renegade cars the sea. Fermi, bandidos. Esto oro es destinado ai lavoratori della ferrovia del Monterrey. Chi sei tu che osi ostacolare i miei progetti, razza di moschito nero? Io soy Zorro, el nero vendicatore mascherato. Zorro? È il cavaliere mascherato, col camisotto negro. No por pobre y feo, pero antojado. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Ehi moschito, finiscila con questo sculettamento e fate sotto che te schiccio con mucho gusto. You can call me honey, you can steal my money, you can try again, but you can break it here. But I'll take you home like it's sunny, sunny, baby. I'm gonna lay my shooter down. Bien, Bernardo. Caricamos esta zavorra en el carreto y portamos el dinero al Banco Popular de Asolo y Monterrey. Y la sorpresina por l'alcalde. Carica.